kami bali sekali pati tangga sadonyo ranca baremot mandi bali sekali pati tangga sadonyo duduk lauda bandinan nelo toki badan kandung tak sabui namo di Bali nana baremot dari jauh ada mati ayo maka di Bali nana baremot dari jauh ada mati ayo tukang sadang udah bari laju nana untuk ada naik 20 nana merah udah dah melunjukkan kasihku isu pagi untuk pembalik toke pada sayang tolong dengarkan tari musa kasih sayang pakai ambo ondela bala biakan alhamdulillah dari ambo oi kapau udah lamu layoleng oi agak lain dah tanpa ade ambo jangan sampai kapau udah dalam pawoleng beko ko pada buat sajo kesudahannya rancak toki pada suruh kemari pasalaman awak malam ko apa nakui bana udah kini rang rumah udah kanda di siko apa nakui bana toki pada kini taraga ina pasalaman berdua iyo licin sabana licin wak talengannya cari lain udanan itu kapalo licin onde licin bana tu agaanyo onde de ramat indah mungkin inyolah mati raso atau ke ayam nyola lari takui tabaya 2 kali malam kau mungkin lama telepon bini gadi sebab nyopan akui dek bininyo indah sarupo toke badak ini inyo layaga cinta ke ambo tiyo dionyok kan tiyo mangila padahal nyosan yang pulo suaronyo jampang kaiko jadi apa anak mungkin kakolyang keturunan gitu nande ramat ulaladanga ay banyumbang lawali awalam ko ay kanaramat bana si pangka ay bitangguang baru gimalang ko ramat bana kini kan tua na rumah tangguang balabi ay malam ko ay nadi damul ay dangala kini udahlah oleng pulo tampak samalam ko sajak baremot udah bali nana barendo lalu po sajo sajak nana baremot ay toke bada bali nana barendo lalu po sajo toke badala tamanu
harus ade nai bancali ayam ade udani aila langsulang ade awa abilo masonyo mainan sabalun baju bati abali pulang ulang la bali amanyo mangkini kamu ko bagage bana udah pulang indah lamu to disiko bagagi bana baju bati pulang mungkin takui pulo kabini biar toke badala kiurang biarlah dena jadi bini kaduo elola awak berjabat tangan adena yaki kan nomor oke. 8 dek tukang gandang 3, tukang gandang 1, tukang gandang 2.